Á horni Kjötmangarans og Stóra Kanókastrætis stendur forn tígulsteinsbygging með ártalinu 1623. Hún er byggð í óreglulegan ferhyrning og er sjálfur gamligarður Regensinn, og það er þetta hús sem hefur hýst fleiri Íslendinga en nokkur önnur bygging í Kaupmannahöfn. Mér telst til að hér hafi 1145 stúdentar eitt hluta af ævi sinni. Garðurinn hér inn í Regensinum er eins og kyrrlát vín í skarkala borgarinnar. Vínviðurinn er allt kring og í miðjunni stendur lindin góða sem á afmæli 12. maí. Þá er úttroðinn hanski hvítur bundinn við eina greinina og allir stúdentar ganga að og óskinni til hamingju með afmælið. En úr garðinum blasir við myndagátan fræga á Sívalastöpli. Lýs Jakobsen sagði það í blaðagrein að það hlyti að vera íslenskur lærdómsmaður sem hefði sett hana saman því hún væri svo snúin, það geti enginn Íslendingur lesið hana, og auk þess til þess að minna Dani á réttlætið. En myndagátan á Sívalarturni sem hér blasir við, á henni stendur Doctrinam et og svo liggjandi sverð, Justitiam eða réttlæti, Die Ríke, Jehóva, skrifað með hebresku letri aftur á bak, inn, og svo er hjarta og kóróna og fangamark Kristjáns IV sem merkir leið þú Jehóva, visku og réttlæti inn í hið blóðrauða hjarta hins kórónaða Kristjáns IV. Allt kring hér í garðinum eru stúdentaherbergin og það fór nú dálítið eftir mannvirðingu hver fékk hvað. Íslendingar voru lengst á öðrum gangi en þeir svona sem fram úr þóttu skara fengu aðeins skárri herbergi á öðrum göngum og þá einkanlega hornherbergi þar sem var hægt að sjá bæði út á Kjötmangarann og niður á Kanókastræti. Þannig bjó til dæmis Jón Sigurðsson, Indriði Einarsson og raunar Jónas Hallgrímsson á þriðja gangi 11. Hér á þriðja gangi 11 í þessum tveimur samlíkjandi stofum sem vita bæði út á Stóra Kanókastræti og Kaupmangaragötu voru herbergi Jóns Sigurðssonar. Úr glugga sínum Kjötmangaramegin horfði Jón Sigurðsson yfir Þrenningarkirkjugarð þar sem fjöldi Íslendinga liggur grafinn undir steinhellunum. En þegar garðvist hans lauk átti hann ekki langt að fara því hér beint á móti, nokkrum metrum frá, er Sívalíturn og loft Þrenningarkirkju þar sem að Árnasafn var til húsa og þangað settist hann nú og starfaði þar sem skjalavörður allar götur til 1861. Þegar íslenskir lærdómsmenn hurfu af görðunum og leituðu sér fastrar búsetu, þá hurfuðu þeir ekki út úr háskólahverfinu. Konráð settist að í Skinnergaði, Jónas Hallgrímsson í Pétursstræti og Baldvin Einarsson, sem hafði gefið út Ármann á Alþingi, hér í Kolbjörnsensgaði nr. 23. En hér gerðist svo hörmulegi atburður í desember 32 að það valt kerti á borði þar sem hann las í rekkju sinni og greip sparrlaukinn þannig að það var alelda
og hann lést af þeim brunasárum í febrúar árið eftir. Kona hans var komin að falli og þau voru borin saman hér í Frúarkirkjuna, Baldvin látin og dóttir hans ung og hún til skírnar en hann til greftrunar. Það er dálítið kaldhæðið að hér rétt neðar númer 18 sat Heitinrich við að bræða upp dönsku gullhornin en á næsta horninu fyrir neðan sat Adam Ullensleger og orti sitt mikla kvæði hvarf gullhornanna. Það er ekki nema rétt hér nokkrum skrefum ofar í Sankti Pétursstræti sem Jónas Hallgrímsson átti sitt síðasta heima, númer 22, sem þá var 140. Og hér var það 15. maí 1835 að Jónas var á leið heim einn kvöld. Sagan segir hann hefur setið einn á Hvít við Kóngsins Nýjatorg og þá skrapp honum fótur í bröttum stiganum hér og með þeim afleiðingum að það tók sundur sperrilegginn. Hann komst upp til sín á 3. hæð en leitaði samt ekki hjálpar og var fluttur á Friðriksspítalann og lést þar nokkru síðar, skömmu áður en átti að taka af honum fótinn. Framan á húsinu er tafla, minningartafla Jónasar og það er dálítið lítið til stoltar fyrir okkur Íslendinga. Það er rétt eins og það var ensk kona sem reisti steininn í Skálholti yfir þá feðga Jón Arason og syni hans. Eins var það dönsk kona Ingeborg Stimann sem þurfti að borga töfluna framan á Jónasarhús í Sankti Pétursstræti. Iðngöturnar gömlu hafa ekki með öllu glatað hlutverki sínu. Hér í Skinnaragötunni má ennþá sjá verkstæði skinnara og feldskera. Og hér í Skinnaragötu númer 8 í úrmakarans Kuhlsgarði, þessu fallega rauða bindingsverkshúsi, bjó Konráð Gíslason hríð og einmitt á þeim árum þegar hann skrifaði bréfin góðu til Jónasar vinar síns í Saurum. Peningaástæður sör. Það er minnsta og mesta orð sem ég þekki, skrifar Konráð Jónasi vini sínum úr þessu húsi, Skinnargade 6. Það liggur dæmalaust vel á honum þann daginn því hann hefur mætt heimasætun í stiganum og endar bréfið til Jónasar á þessum orðum: Nú vil ég ekki þetta orðlengjandi vera, heldur yður Guði bífalandi, bréfið slúttandi og því lokandi, í þeim utan á það skrifandi, mín stígvel upp á mig dragandi, mín kjól farandi, snústóbaks litaðan verandi, mína skikkju eður yfirhöfn yfir mig látandi, mín hatt á mig höfuð setjandi, lykilinn upp úr vasa mínum takandi, hurðin upp ljúkandi, út úr dyrunum gangandi, hurðin síðan aftur látandi, lyklinum þar í stingandi, honum við snúandi, dyrunum þannig læsandi, oft nefndan lykil út úr skráargatinu dragandi og niður af öðrum sal í þessu húsi, Skinnargade 6, úrmestir Kuhlgård, gangandi og í burtu brunandi, niður á pósthús farandi, bréfunum þar skilandi og eftir það til minna heimkynna aftur snautandi, yðar þénustu reiðubúinn vinur verandi, Konráð Gíslason heitandi. Það var sannkölluð renessans hugmynd að byggja stjörnuskoðunarturn, sívalastöpul
framan við Þrenningarkirkjuna gömlu. En eftir brunan mikla 1728 var leifunum af safni Árna Magnússonar komið fyrir hér upp á loftinu og hingað upp keifaði Jón Grunnvíkingur í heil 50 ár. Íslendingar kölluðu þetta að sitja á turni, þeir hittust á turni og öldu ævi sína hér á turni. Loftið yfir Þrenningarkirkjunni er núna notað fyrir sýningar á vegum Sívallaturns og einmitt núna er verið að setja upp sýningu þar sem stendur á miðju gólfi það gamla sigurverk hérna á turninum, eitt elsta sigurverk í Kaupmannahöfn sem slær með stórum bjöllum á heilum tíma. En hér innst inni við gluggann sem ég stend var Árnastofnun áður, allt frá brunanum mikla og fram til 1861. Hér sátu margir undarlegir fuglar, hingað komu Íslendingar að leita rekamörkum og sléttu á Roskvalanesi eða rekja ættir sínar til Ásafjörðs. En langmest var þó unnið hér það langa þolinmæðisverk að stafa fornbókmenntir okkar upp úr dökku skinninu og færa okkur þær á ný. Og einmitt hér við þennan glugga sat Jón Sigurðsson og herti hér vopnin í sjálfstæðisbaráttu okkar. Trinitatiskirkjan, heilarar Þrenningarkirkja, var stúdentakirkjan. Þangað sóttu stúdentar messur á hátíðum og þaðan var útför þeirra gerð þegar þeir létust og var þá ekki langt að bera þá því að kirkjugarðurinn er meðfram kirkjuvegnum. Líklegt er og að útför Árna Magnússonar hafi verið gerð frá þessari kirkju þótt hann sé óumdeilanlega grafinn undir kórgólfinu í Frúarkirkjunni. Kirkjan er forn með síðgotnesku lagi og oddbogum en eftir að hún varð sóknarkirkja fór að hlaðast í hana mikið af skrautmiklum og þungum barokkhlutum þannig að hún er að því leytinu til ein sérkennilegasta kirkja Kaupmannahafnar á okkar dögum. Maðurinn með ljáinn skáraði stórum í hverri drepsóttin af annari hér í borg. Graftæk jörð var ekki lengur til innan bæjarins, en engir fóru þó að eins og sókn Péturskirkju í Norðurgötu, Þýska kirkjan, að byggja stóra líkgeymslur og geyma þar fólk sitt í kistunum og raunar blýklæddum innan. Í hvelfingum og dánarsölum Pétrikirkjunnar hvíla þannig í kistum sínum ofan jarðar 3000 manns. Það er að sönn undarleg kennd og allt önnur en í grænum og grónum kirkjugarði að ganga þessa dauðans sali. Íslendingar eru með ólíkindum langminnugir á nöfn. Það eru margar aldir síðan að bæjarlækurinn rann hér niður eftir og slátrarar höfðu hér búðir sínar, en þeir kalla götunu ennþá Kjötmangaran, þó hún heiti á dönsku því ónefni Kaupmaðurgade. Hér efra í götunni, rétt handan við Sívallaturn, var kráin Himnaríki upp á annarri hæð og aðeins neðar önnur bjórkrá sem hét Helvíti, Kaffetu en fer. Einn morguninn spratt upp ölkrá hér í kjallara mitt á milli og Sigfús heitinn Blöndal sagði mér að klukkan hefði ekki verið orðin 11 á morgni
þegar þeir voru búin að skýra hana og kölluðu hreinsunareldinn. Kjötmangarinn vindur sig ofan eftir, nákvæmlega eins og bæjarlækurinn gamli rann Bujens renni. Út af kjötmangaranum ganga klörubúðir, kenndar við klaustur heilagar Klöru sem þar stóð, en þegar þær voru hraktar burtu, þá var klaustrið tekið undir myntsteypu og fallbyssusteypu og því heita þessar götur Möntergade og Gamel Mönt. Hér voru fallbyssurnar prófaðar. Jón Indíafari kallar þetta Rauðgot hans hús sem hér stóð. Það var eftir eina slíka prófun einn daginn sem Óli norski sló mig í höfuðið með ölkrús án allra orða og kallaði mig sinn elskulegan vin. Niður með gömlu strönd stendur einhver óhreyfðasta röð brunahúsa í öllum bænum. Í einu þessara húsa bjó sá maður og starfaði sem ætti skilið veglegan sess í bókmenntasögu okkar en þó sjaldan nefndur. Hafir þú séð ævintýra heiman opnast í 1001 nótt, grátlegið yfir heljarslóður Orustu Gröndals, hrifist af heiðríkjunni kvæðum Steingríms, þá mættirðu líka kannast við Pál Sveinsson bókbindara sem gaf þetta allt út, en þrælaði þess á milli upp í prentaraskuld. En gatan tengist íslenskum bókum á fleiri veg. Hér neðst við gömlu mynt nr. 2 voru árum saman haldin íslensk bókmenntakvöld þar sem góðir lesarar lásu allt það sem helst kom út heima á Íslandi. Út úr gömlu mynt liggur lítil og mjó gata, Grænagata, og hér bjó Gottskálk Þorvaldsson frá Miklabæ og hér í þessari fátæklegu götu sem þá var ólst upp sonur hans, Albert Thorvaldsen, og héðan gekk hann niður á hólminn með matardallinn til pabba síns og hefur þar sjálfsagt skorið sínar fyrstu myndir. Gatan nú að breytast, en húsið nr. 7, þar sem Gottskálk bjó, mun þó enn standa handan við nýjar byggingar sem hér verið að reisa. Hér við Grænugötu 7, þar sem að Gottskálk Þorvaldsson bjó og sonur hans óx upp, myndhöggvarinn frægi, nú allt á hverfanda hveli. Ný hús eru að rísa, en í bakgarðinum þar sem hann raunar bjó stendur ennþá fornlegt hús, gult hús með bindingsverki sem allt eins vel gæti verið æskuheimili myndhöggvarans mikla. Hér minnir ekkert á hann lengur, en spölkorn frá í Heilagsandakirkjunni, hér rétt handan við, stendur skírnarfontur úr marmara sem hann hjó handa heimalandi sínu, ættlandi sínu og helgaði Íslandi. Hann komst þó aldrei lengra en þangað. Hér í kór Heilagsandakirkju við strikið skírnarfonturinn eftir Thorvaldsen, hvítur marmarafontur og mjög áþekkur þeim sem stendur í Dómkirkjunni í Reykjavík. Enda var hann Íslandi ætlaður, því aftan á honum standa orðin Opus hoc Rome fecit et Islandiae terre sibi gentilisse pietatis causa donavit Albertus Thorvaldsen 1827
Munurinn á þessum fonti og þeim í Reykjavík er þó sá að þessi virðist samansettur af marmaraplötum en sá í Reykjavík er úr heilu bjargi. Þennan font keypti Norðmaður af Thorvaldsen, síðan fór hann til Englands og þaðan keypti svo Kaupmannahafnarborg eða Heilagsandakirkja hann hingað og það er skiljanlegt að þessari áletrun gjöfina til Íslands sé snúið frá kirkjugestum. Hér í horninu á bak við Heilagsandakirkju, rétt við gamla klaustrið, eru nokkrir fornir legsteinar merkismanna sem hér báru beinin og meðal annars Íslendinga. Hér er liggjandi legsteinn Gísla Þórðarsonar, rektors Hólavallaskóla, sem að drakk sig nú í hel hér í Kaupmannahöfn eftir að skólinn var nú kominn allur í upplausn, með ákaflega mikilli áletrun, en hér upp við vegginn er grafinn bróðir hans, Skúli Thorlacius, frá Teigi í Fljótshlíð, með mikilli áletrun á dönsku í rímuðu máli. Fleiri Íslendingar eru hér grafnir sem að hafa átt sín hinstu spor hér og verið bornir til grafar hér í Heilagsandakirkju.